Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 20 Me. Dan nouvel apremidi, Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in dan Lasanble bomaten pour reponn kestyon lo labi e byennet zanfan e kondisyon travay bann travayer sosyal. Vis Prezidan Ahmed Afif ti osi la pe reponn en private notice question li sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Bann kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm faz letap pour tender netwayaz ek lanbelisman atraver Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte i ganny demande pour vin kolekte zot dokiman neseser apartir demen, Merkredi le 21 Me. Annou vwar bann nouvel an detay. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti dan Lasanble bomaten pour reponn kestyon bann MNA e bokou kestyon ti konsern lanplwa, me osi zafer sosyal, an partikilye labi ek byennet zanfan e kondisyon travay bann travayer sosyal. Lo sa size, MNA Port Glaud, Egbert Aglae, ti demande si gouvernman pe konsider revwar Scheme of Service pour bann travayer servis sosyal. PSB pe deza fer en legzersis pour reviz Scheme of Service pour travayer sosyal, e ler sa legzersis i konplete, zot a soumet avek nou. Mon rekonnet ki louvraz en travayer sosyal i enn ki nob e zot fer sa avek bokou devosyon, lanmour e konpasyon. I en travay ki annan, ki enn ler i konmanse byen boner, me pa touletan ki annan en ler fini. Sa i akoz zot pe travay ek en group ki at risk e vilnerab dan nou sosyete. Travayer sosyal i pa fer zis en louvraz ordiner, me ekstraordiner. E pour sa, mon oule montre mon lapresyasyon e dir zot en gran mersi. An atandan ki zot pe esper sa review of Scheme of Service si i vini menm, zot pe mazin dan kad administratif pour revwar serten kondisyon, etandonnen ki ozordi, baze lo bann ka sosyal ki egziste, plizyer travayer sosyal in war zot petet dan bann difikilte avek bann kliyan, menm ganny agrese, menm ganny zoure, ki souvandfwa osi zot bezwen leve dan lannwit pour al antreprann serten travay sosyal ki atase avek zot kliyan. Eski zot pe mazin pour kapab ankouraz zot, retenir zot dan lanplwa, dan sa travay, pour zot pa degoute, ki zot ganny serten incentive, mon kapab dir, pour zot kapab kontinyen sa travay? Onorab, mon reasir ou, parey mon'n dir dan mon larepons, ki PSB pe fer en louvraz, me osi an kominikasyon, zot ti an kominikasyon avek Departman Sosyal pour zot regard the scheme of service across the board. Mon rekonnet, parey mon'n dir, pour dir Departman Sosyal avek zot bann social workers, zot fer en travay ki nob, me selman when they are trained pour zot pran sa karyer, zot, they know what to expect. E mon kontinyelman dir pour dir sa louvraz ki zot fer, zot fer li dan fon zot leker. Akoz, although i difisil, nou ti a vwar pour dir i annan en decline lo social workers ki nou recruit, e osi nou ti a vwar social workers i kit sa profesyon. Me i pa leka. Me selman mon le fer ou latansyon ki deza social workers in benefisye avek sa de increments ki gouvernman ti donnen. E konman en public servant, zot osi zot in benefisye. So they got the 10% ki ti donnen April 2023. E zot in ganny zot 7% zot osi akoz zot en public servant ki ti donnen April 2025, ki fer 17% of an increment that they received. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, in dir ki annan en ka frod an se ki konsern en veikil blende, en Nyala, ki ti ganny rekonstri e ki ansyen gouvernman US ti aste an 2019. Msye Afif, ki ti pe reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, e Msye Pillay ti oule konnen si gouvernman in fer retournen sa transpor Sidafrik ki annan 32 an e ki dan en kondisyon deplorab. I ti osi oule konnen si gouvernman in ganny en lot transpor oubyen refund par rapor avek larzan ki'n depanse. Konman en gouvernman responsab, nou, nou ti deside anvoy en tim Seselwa pour al enspekte sa transpor ki ti'n fini peye avan i ganny anvoy Sesel. E sa ti ganny fer an 2023 Sid Afrik, dan prezans fourniser Tibbs Transport Pty Limited. E sa ki mon kapab dir, se ki nou, nou ti vwar ki sa transpor i ti dan en leta ki ti fonksyonnen e ti kapab ganny anvoye Mahé sa letan. Sa livrezon ti ariv an Mars 2024. E ler mon ti reponn kestyon lannen pase, mon ti enform zot ki nou, nou pou pran kontak ek sa lakonpannyen Sid Afrik pou fer retournen sa transpor parski nou pa ti satisfe avek kondisyon sa transpor ki ti ariv Sesel. E nou lekip ki ti al Sid Afrik in konfirmen ki sa i pa ti sa transpor ki zot, zot ti enspekte. Nou pa krwar ki sa transpor i menm transpor ki en lekip Sesel ti enspekte an 2023 dan en vizit Sid Afrik. Nou, nou konklizyon se in pas en frod e Sesel in ganny vole. A sa pwen, Mr Speaker, nou annan de swa. Premyerman, pourswiv sa lakonpannyen Sid Afrik pou delivre en transpor ki pa dan en leta akseptab konpare avek sa ki nou ti ganny dir e ki nou ti enspekte. Sa pou vin ek en kou ki nou pa konnen konbyen e nou pa konnen konbyen letan sa pou pran devan en lakour Sid Afrik. Me konsey legal ki nou annan, se ki pou en risk pou Gouvernman Sesel akoz nou ka devan en lakour pou difisil. Nou dezyenm opsyon, malerezman, se pou fer prosedir pou write off sa lekipman, parski i pa vo nanryen dan sa leta, eksepte pou valer sa bann feray. Nou mentenir nou pozisyon ki Komite Defans ek Biro Oditer Zeneral i fer en lanket detaye dan sa zafer, e mon konnen Komite Defans ti vizit sa nyala dan por le 1 Zilyet 2024 lannen pase. An se moman, nyala i ankor dan por, mannyer mon vwar li, malerezman ankor, sa i en lot tranzaksyon kot larzan piblik in senpleman ganny mal servi akoz move desizyon e langazman par ansyen Gouvernman, kot zot in fer en deal ek en fourniser ki'n al mal e son retonbe i vin lo Bidze sa pei. Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, pe lans en lapel avek bann kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm faz letap pour tender netwayaz ek lanbelisman pour vin kolekte zot dokiman neseser apartir demen, Merkredi le 21 Me. Bann kontrakter i ganny demande pour vin avek zot let ki prouve ki zot in ganny aksepte pour sa dezyenm faz. En reportaz Anadjui Celestine. Zot konman bidder, zot... Zis pour fer rapel, Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, ti fer en seri rankont de mwan pase avek bann kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm letap pour tender netwayaz ek lanbelisman. Sa rankont ti annan bi pour sansibiliz sa bann kontrakter lo bann diferan letap prosedir, sanzman e lobligasyon dan nouvo kontra lanbelisman. Pandan sa bann rankont, kontrakter ti ganny met azour avek bann dat pour zot kapab vin sers zot dokiman neseser kot LWMA. Malerezman, LWMA in rankontre bann fot teknik ki'n met en retar dan dezyenm faz letap pour tender netwayaz ek lanbelisman. Responsab Zesyon Salte LWMA, Christina Dora. Nou'n vwar nou depi semenn pase pa pe kapab arive donn tou bann bidders ki'n kalifye zot dokiman aler parey nou ti ava swete arive fer. Me selman, fot in arive, i an deor nou kontrol. Kot prezan ki nou'n fer, nou'n kapab ganny en pe sipor avek lezot antite ki'n kapab ed nou pour nou kapab arive prepar dokiman pour nou kapab donn tou bidders ki'n kalifye pour sa faz. E nou kapab dir la nou'n preske fini pare e nou pou pli pare apartir Merkredi le 21 Me, nou pou konmans pe donn dokiman tou bann bidders ki'n kalifye. zot dokiman pour zot prepar zot bid. E sa nou pou konmans fer li apartir Merkredi 9er bomaten, nou pou ale ziska 4er, nou pa pou napa break pandan lunch time, pour nou asire ki tou dimoun i ganny son dokiman aler e prepar li pour li kapab vin meeting ki pou ganny fer apre. Tou dokiman nou pe fer donn dan nou headquarters isi menm kot nou lazans. Pour Praslin, dokiman zot kapab gannyen dan biro Pension Fund, e pour La Digue kot ladministrasyon distrik. Sel keksoz ki'n sanze la, se ki nou'n extend dat ki nou pe donn dokiman. I ti pou zis en semenn, la in ganny extend ziska Lendi le 26. E ler zot pou vin ser zot dokiman, zot pou ganny nouvo dat meeting avek vizit. Pour bann ki'n fini pran zot dokiman, zot ti pou annan en dat meeting ladan avek vizit, ki la i pou sanze, e nou, nou pou kominik avek zot atraver telefonn pour nou enform zot, pour zot konnen kan zot meeting avek vizit pou fer, pour zot kapab vin ser zot papye. LWMA i annan de kategori ki lo tender pour lemoman. Kategori 1 ki kouver netwayaz semen, lans, larivyer, lanmar, otour bann bin site, bus shelters e osi bann toilet piblik. Kategori 2 i lanbelisman serten landrwa tel ki lavil Victoria, Roche Caiman Sport Complex, Airport ek Providence. LWMA pe demann bann kontrakter pour reste azour avek medya e pour vin avek zot let ki prouve ki zot in kalifye pour dezyenm faz. Lendi le 26 Me, 4er apremidi i dernyen dat ki bann kontrakter pou kapab al sers zot bann dokiman neseser. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.